Akhirnyo, tun balari jatuah. Cuy, ada siapa-siapa, cuy, ada drone. Kita ambil aja kayak. Nanjak. Dia tadi pas nanjak, dia dah tahu. Iyo, pas nanjak tadi tu nampak kosong kan, langit se, tibo-tibo pantai. Keren, keren. Tibo itu yang di Padang kan model-model itu juga. Ndak sih. Itu yang di arah situ, bayar. Oh, itu pulau. Wih. Jadi itu dengan situ, sunset situ. Sunset situ. Oh iya, tahu ah. Memang mercu tu arah matahari. Wih, mantap. Jadi awak di situ. Kalau lagi beruntung ada orang main apa, orang banana boat, orang jet ski. Huh. Aish. Gokil. Nah, itu. Kita kejar itu. Speedboat. Tapi kebayang kita ke pulau, kita kejar speedboat, kita diving di situ atau diving di sini, turun di jalan. Landing ke jembatan. Dah, oke banget ini mah tempat. Jadi kita kalau nge-shoot itu nggak bingung, nggak sempet terdiam gitu drone. Itu langsung sini, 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 udah kebayang. Atau kalau udah bosan banget, kita nyebrang pulau situ, situ, situ. Itu ada pulau. Banyak pulau di sini. Mana sih pulau yang siput itu, itu kayak? Yang kayak pulau siput keong. Nah. Coba duduk di sini, kayak baru buka kafenya. Kita udah siap-siap drone kok, udah antrian terbang. Iya. Kalau di kafe kami kan pasar, giliran pasar Avatar. Berapa beli, Bang? 1.000. Hah? Bisa tuh. Ah, minta kamar ke rumah lu. Pilot DJI siap-siap terbang. Ayo. Itu tu kecewa. Yo, itu indak mungkin lo awak ajan Bang ma edit tu kan. Nah. Ah, itu coba. Cia, Avatar je. Ya, Avatar. Raja freestyle ni Avatar pakainya, cuy. Raja freestyle. Coba ya, feel-nya lah. Belum pernah megang kan. Jadi, Bang. Untuk konten. Coba kita pasang ya. RC3 kau? RC3? RC2. Kerja RC3 lebih ringan ya. RC3. Masalahnya langsung. Oh, iyanya langsung. Oh, inya nempel ka apo? Tukar tambah juo, Bang. Tukar tambah juo, Bang. Nambah ko. Gagah sih. Oh, kalau pakai iko maleh awak. Tabang ka padang. Boy, kita bedain remote jadul sama remote baru. Oh, yo, ini RC1. Ini RC2. Wih, gagah, eh. Iko gagah sih. Ini bisa tembus padang. Ini apaan tuh? Tapi enakan ini sih. Yo, asli enak, weh. Feel-nya, pincer bisa. Oh, ini indak, Bang. Jorong, jorong. Lintas provinsi lah, Bang. Gue freestyle. Kalau tabang surang, coba. Eh, enggak, ini RTF freestyle. Iya, 24 ya, betul. Kalau tabang surang, tagok, Bang. RTF micin. Bang, Google lah hilang tigo bar ndak? Nyo masih limo leh. RTF penyelam. Jan sok main lai. Rasai, rasai lah, Bang. Dah cubo masuak aia lu. Hah? Dah lu. Cubo masuak aia. Ndak, kayaknya cukuik lah segitu. Dah tu. Oh, Ari pernah pakai masuak aia ko? Segitu tu cukuik untuk 5 inch. Cukuik. Serius? Cukuik. Ngambang? Ngambang. Oh. Misalnyo nak ka jatuah kan, insyaallah kan. Ya, awak antisipasi. Konsep fresh Instagram dia tu kan. Iyo tu, Bang. Bedanya drone freestyle dengan drone biasa. Dan males cuci. Ya, kalau dicuci pun. Cuci aja sana. Awas, awas. Udah oke kok. Ah, oke, oke, GPS-nya. Oh, GPS-nya masih waiting. Dia remote rancak, Bang, kok di lantai lah. Iyo, iyo, iyo je lah. Aku lah tak, ayo. Tahu awaknyo feel-nyo. Iyo, lamak. Dipegang tu lamak. Iya. Tombol-tombol banyak lo kan? Tombol banyak, kayak profesional banget tuh. Cuy. Gila ini kayaknya kalau ganti gimbal tambah keren nih. AG01, cuy. Tapi itu lah CNC kok, CNC metal. Oh, iko CNC? CNC, iya, CNC metal. Cuma ndak AG. Eh, alah. Iyo, CNC ya. Patutlah agak smooth. GPS-nya. CNC bawaan Radio Master ya, berarti. Kabelnya kayak mana, Bang Nes? Habis keris patang tu, Bang Nes. Bisa jadi. Apa-apa sih, Bang, agak-agak sih kan, tabang leh. Ndak di apa tu tampil apa, Bang? Ndak. Hah? Oh iyo, pasti kabel, Bang. Aman tabang tu? Aman. Balik tu, balik pulau. Kalau Ada tu, oke ya. Awak kalau lah GPS nang apo nah? Lu tu, Bang, lagi saran. Tabang-tabang tipih-tipih, dakek-dakek, saya nak. Nah, Om kan sehat apa, drone-nya kan? Sehat. Mudah-mudahan sehat. Sanang lah ti kawan-kawan. Ah, iya. Bakarajo lah kami, ya. Iyolah. Balik Padang be. Di jalan-jalan. Cari drone dulu. Di tete jalan ko saya. Main aman yang penting, Bang, main aman. Main aman, jangan terlalu. Ndak, kalau kondisi bodeko, Bang, iko bana kan ndak payah doh. Corak sekarang eh, kapan jangan berharap, oi. Jangan, jangan. Jangan berharap. Awak yang susah. Iyo, tapi kalau sampai karambia patang, jatuah tu lah, galak-galak, Bang. Siko nah, selalu galak tu, Bang. Manenggang Bang Aryo lah kan. Kita lihat lah. Cari drone lah duitnya. Lihat lah gambarnya. Mana ngelok, eh? Yang caliak dari situ. Harusnya pakai mic tuh di drone-nya. Ya, itu niat mana sih? Pakai speaker. Sampai, sampai. Oh ya, mantap. Gak tes masuk air, Bang? Eh, jangan, jangan. Udah pakai kayak gitu. Wih, sini nih. Woi, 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 gila, woi. Woi, anak freestyle, gila. Woi, triple spin di pohon kelapa deh. Kita lihat dari sini aja deh. Iya, anjay. Anak freestyle nih kalau dipanasin dikit gasnya naik. Dalam dapet tu, Bang. Gila. Ya, ado alang di ateh, Bang. Oh, 3,4, Bang, ko? Iya. Biasa itu. Eh, alang ado lo di ateh tu rancak, ah. Tinggian saleh, tinggian saleh. Kayak alang, Bang. Ambiak alang tu. Tiga koma. Baterai mari nak taruh tu. Jangan, jangan, jangan. Oh, jangan. 3,69 tu deket-deket aja lah. Masih jauh, Bang. Lanjut aja, Bang. Masih jauh. Ndak, 3,6 masih. Lipo ini, Om. Oh, lipo serupa. Kaget cewek bisa lipo sampai 3,0. Lian tu. Lari dari mana main ko, los? Asli. Woi, gagah. Eh, Bang, abang ndak ada GPS, Bang? Ke di belakang udah jauh mana? Kiri kanannya aman kok. Alang tu ambiak aman desa. Tapi iko jauh ah. Wih. Keren je. Drone bawa spoon lah namo tu. Ya, spoon. Oh, galon. Gandeng tangan, Bang. Dah, mantap. Tangan awak ndak sekebal tangan camek dah, Bang. Sampah, cuy. Ah. Caliak, lihat caliak landing sebut nak. Eh, dia tu. Pilot pro. So guys, this drone freestyle. Bang, mantap lah yang dari situ tadi tu, Bang. Iya. Bayangan apo? Ari jam 4.30 baru, Bang, yo. Arahan saya ke situ. Hah. Kecewa lah jam ni, jam 6, ya. Sebentar je. Bang, iko. Samo sado yo kan? Susu panas. Kopi susu jo kan? Kita kopi susu. Kopi hitam. Kopi hitam. Ah. Kopi hitam. Sedotannya, lupa. Sedotannya. Hitam, Om. Awak, awak, awak. Awak, awak yang dingin. Kopi susu. Hah? Oh, ini pakai tulisan manual. Angek, Bang. Susu angek. Bang, Bang, ini kita minum di sunset. Eh, sorry. Pesisir, cuy. Push. Sedih. Hah, keliling? Keliling sekali lai. Untuak ko, Bang, video aku like. Seger. Deh, bilo lah tabali remote model ko. Eh, jangan mangecek lah. Iyo lah bali tapi dak dipakai. Bali tapi dak dipakai. Jangan di rumah tu. Bang, ampun, ampun, Bang. Ampun, Bang, jangan, Bang. Ka mano? Ka mano? Ka mano, Bang? Jangan, Bang, jangan, Bang. Awak kalau urang tuo-tuo ko. Alhamdulillah, ketemu akhirnya. Tun Bang Ari jatuh. Weh, Bang Adi, Bang Adi reka ulang. Asli, bos, ini bohong ini, ini reka ulang. Sebenarnya reka ulang, bohong. Mantap, mantap. Mantap. Harusnya awak turun tadi biar dapek kontennya. Mantap, alhamdulillah. Untung di daratan rendah. Daratan rendah apo namo ko? Laut dangkal. Bah, tadi sinyal los apo? Ndak ado ko caliak apo eko tu. LX lost. LX lost kayaknya ndak ado bunyi dak? Ndak, ndak, ndak sih tadi. Kayaknya sinyal. Itu jatuh jin kena. Apa? Dia tak nio jujur. Ado kayak pelampung tadi nyo air tu. Mantap bah, basah buka lah lipo tu. Lipo pun rusak kan? Ndak, ndak selalu rusak. Cuci aja langsung, cuci langsung. Oh, cari apa lah, Bang? Cari. Air tawar. Langsung cuci situ kan? Air kuah situ, Bang. Oh, iya. Air kuah awak masih ada. Secapek ya kayak itu. Air kuah. Alhamdulillah. Laut dangkal. Aman, Mak. Balik ko basah, Mak. Yalah, awak pakai kuah biar keren lah. Tak ada yang tinggal lah, Om. Dak. Siko jatuhnyo. Kok Google lah pegang. Aduh. Ah, samo iko Maria. Iko dalam waktu tu ah, situ ah. Tamu liak, Bang. Liak, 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 liak. Oh, silam ke bawah. Langsung satu jatuh nak. Langsung cuci. Silam. Tajun lo ke bawah tu ah, langsung. Langsung cuci. Karena LCD langsung. Oh, LCD iyolah dak. Masuk dalam. Dalam dek iko dari. Tu ah, tapi tu mana dulu dia. Ah, dia masjid tu, Bang. Di musala tu, Bang. Jauh, ah. Di balik ado ya, Bang. Eh, awas kaki. Awak kan, eh. Dirandam aja, Bang. Itu aja dulu lah. Ndak, sambil jalan digitu aja lah. Cus, cus je. Liponyo, Bang? Hah? Lipo cuci lah. Cuci selayang. Halo. Mantap dah. Jadi kepaksa awak ke sini. Terpaksa awak ke siko jadi kan, mantap. Kalau dak, dak ke siko tadi langsung pulang. Oh, remote ngaruh. Video ngaruh. Ko baliak ko ado apo, Maria? Bang, penginapan kan lah. Di baliak ko ado WC ko ah. Duluan, Bang. Yuk, yuk. Udah gelap. Panas sih. Iko siram se dulu, baru dirandam, dak? Kalau talamo bana, masuk dalam. Nyuci ya, Bang? Hah? Oh, nyuci. Kalam. Tak, Bang. Kayaknya awak kebelet.